Sea, fáilte anseo go dtí Páirc Uí Nualláin i gcathair Chill Chainnigh. Cluiche leathcheannais Laighean san iománaíocht mionúr 2023. An fhoireann áitiúil Cill Chainnigh ag tabhairt aghaidh ar Loch Garman agus áit ins an cluiche ceannais an duais atá ann dos na buaiteoirí tráthnóna. Sea, slua deas ag bailiú isteach go dtí Páirc Uí Nualláin agus tráthnóna deas scamallach ach te go leor anseo i gcathair Chill Chainnigh agus sinn ag súil leis an gcluiche leathcheannais seo. Caithfimid súil chun cinn. ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid leis an bhfoireann áitiúil, Cill Chainnigh. Billy O'Sullivan a thosnóidh sa chúl dóibh agus líne lánchúil láidir os a comhair le Conor Brophy, an captaen Evan Murphy agus David Barcoe istigh sa chúinne. Mikey Stynes láidir ag uimhir 6 do Chill Chainnigh agus Darragh Vereker agus Ed Lahaff a thosnóidh i lár páirce do Chill Chainnigh. Tá tosaithe den chéad scoth ag Cill Chainnigh tráthnóna, bí ag faire ar Greg Kelly, Bill McDermott agus an lántosaí, an fear contúirteach ag caitheamh uimhir 14, Ed McDermott. Foireann láidir roghnaithe chomh maith ag Loch Garman agus ag an mbainisteoir acu siúd, sin é Michael Jacob. Paddy Quigley a thosnóidh sa chúl do Loch Garman agus cosantóirí láidre os a chomhair, Ciarán Doyle mar lánchúlaí agus Charlie Rourke an captaen ag uimhir 6. Siad Jack Nolan agus Jack Dunne a thosnóidh i lár páirce do Loch Garman tráthnóna agus ó thaobh scórála dhe, beidh siad ag lorg taispeántas maith ó Colin Carley, Tom Dempsey agus arís an lántosaí Cian O'Connor ó Oulart an Bealach. Sea, gach rud beagnach ullamh anseo i bPáirc Uí Nualláin. An réiteoir tráthnóna ná Mark Ryan agus eisean ag labhairt leis na maoir atá aige siúd i lár páirce. An slua fós ag bailiú isteach. Dar ndóigh bhí tráthnóna gleithearánach anseo aréir agus inné agus Cill Chainnigh agus an Ghaillimh sna sinsir ar comhscór. Ach na súile ar fad anois ar na mionúirí agus áit i gcluiche cheannais Laighean an duais dos na buaiteoirí. Dar ndóigh anuraidh bhí Cill Chainnigh ins an cluiche leathcheannais chomh maith agus theip orthu i gcoinne Laoise. Laois agus Uíbh Fhailí a bhí i gcluiche ceannais na bliana seo caite agus dar ndóigh é sin buaite ag Laois, nó ag Uíbh Fhailí ag an deireadh agus, bhuel, i mbliana caithfimid súil a chaitheamh ar na foirne seo ach roimhe sin seasfaimid i bPáirc Uí Nualláin don amhrán náisiúnta. Sea, gach rud ullamh don chluiche leathcheannais. Sinn ag súil go mór leis an gcoimhlint agus cluichí maithe imeartha ag an dá thaobh ag teacht go dtí an staid seo. An 3 cluiche buaite ag Loch Garman agus ciallaíonn sé sin gur bhaineadar áit díreach amach ins na cluichí leathcheannais anseo tráthnóna. Maidir le Cill Chainnigh, bhuel, theip orthu i gcoinne na Gaillimhe sa bhabhta deireanach. 1-23 i gcoinne 0-13 cluiche a bhí ar siúl anseo sa mbaile agus chiallaigh sé sin go raibh cluiche sa mbreis le himirt ins na babhtaí ceathrú ceannais, áit gur bhuadar ar Uíbh Fhailí 2-15 i gcoinne 0-14. Anois roinnt imreoirí den chéad scoth ar an dá thaobh anseo tráthnóna agus iad ag iarraidh dul thar n-ais go dtí cluiche ceannais Laighean. Sin an sprioc ag an dá chontae. Mark Ryan, an réiteoir tráthnóna. Agus é díreach ag cinntiú go bhfuil gach duine sna háiteacha cearta agus go bhfuil an uaireadóir agus mar sin socair aige ón gcaitheamh isteach. Seilbh ag Seán Hyland. Loch Garman go mear isteach sa taobh seo. Beirt ó Chill Chainnigh ann ag iarraidh é a smachtú. Clibirt imreoirí ach an réiteoir ag scaoileadh ar feadh nóiméad nó dhó. Réiteoir fós ag scaoileadh leis agus tá sé thar n-ais ag Loch Garman. Tom Dempsey, an pas trasna anseo. Imreoirí breise ag Loch Garman ag tús na himeartha. Deis ar scór. Colin Carley leis an iarracht seo. Á, sár-chúilín ansan gan ach 25 soicind imeartha. An chéad chúilín ag Loch Garman. Déanta go maith ag Colin Carley. Billy O'Sullivan sa cúl do Chill Chainnigh. Seilbh arís ag Loch Garman. Pas cliste go dtí Seán Hyland. Loch Garman ag bogadh go maith ag tús na himeartha anois. Triúr mórthimpeall air. Tar éis cúilín é féin. Á, sár-iarracht ansan ag Seán Hyland. 2 scór mear sa chéad nóiméad ag Loch Garman. Iad tosnaithe go láidir. Anois Billy O'Sullivan arís ag ath-thosnú cúrsaí ach arís gabháil den scoth Charlie Rourke, captaen Loch Garman. Tá siad ag bogadh go mear. Cian O'Connor anois ag iarraidh é sin a smachtú. Ní éiríonn leis. Fé bhrú agus ag an deireadh éiríonn le Cill Chainnigh teacht amach leis an gceann san. Ach ag an deireadh imithe ar strae, Charlie Rourke arís. Blocáil ansan in aice leis an taobhlíne ach coimeádaithe laistigh ag Cill Chainnigh an lámh in airde ag an réiteoir. Níor tháinig aon bhuntáiste agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor ag Cill Chainnigh. Agus deis acu siúd, b'fhéidir, a gcuntas a oscailt anseo tráthnóna. Anois Liam Conor Doyle, is dócha, atá ag dul trasna chun an ceann seo a thógaint. Ní hé an ceann is fusa den té a bhíonn i mbun an chúraim seo. Chéad iarracht dó tráthnóna. Dá chúilín luach ag Loch Garman, an ceann san curtha isteach aige, na maoir ag faire ach ag an deireadh ar thaobh na láimhe clé agus an chéad cheann ar fóraoil tráthnóna ag Cill Chainnigh. Anois Paddy Quigley sa chúl do Loch Garman tráthnóna. Taobh seo roghnaithe aige leis an bpoc amach. Ina lámh ansan ag Ed Lahauf. Dul ar ruathar mar chomhluadar ansan Jamie Doyle. Pas cliste ansan ag Cill Chainnigh isteach dtí Seán Bergin ach ag an deireadh caillte agus Loch Garman ag teacht amach arís. Greg nó Jamie Doyle le seilbh an t-am seo. Trasna a théann sé anois. Luas níos fearr san imirt ag Loch Garman ag tús na himeartha anseo. Beirt ag fanacht an ceann seo. Ag an deireadh tagann sé go dtí Colin Carley. Fuair sé an chéad chúilín ach an ceann san áfach imithe ar chlé agus ar fóraoil aige. Anois díreach síos tríd an lár leis an bpoc amach. Ach arís i bhfabhar Loch Garman agus Jamie Doyle. Deacrachtaí é a phiocadh agus ag an deireadh Cill Chainnigh agus Ahern teacht amach leis an gceann seo. Anois isteach chomh fada le Bill McDermott. Ceann seo scaoilte isteach, ceann contúirteach imithe isteach anseo ach ag an deireadh an ceann san tháinig sé de chamán imreoir Chill Chainnigh agus an tarna ceann ar fóraoil acu siúd. Leis an ceann san thar an taobhlíne agus beidh an poc sleasa ag an deireadh ag Loch Garman agus Seán Hyland a thógfaidh. Ó Chumann na Rapairí, club láidir le stair iontach i Loch Garman. Cúilín maith aige níos túisce ón imirt. Poc sleasa seo íseal ach ag an deireadh. Clúdach maith ansan ag Cill Chainnigh agus deis acu siúd teacht amach arís. Isteach sa chúinne go dtí Brian Moore. Ina lámh aige. Cosantóir fágtha ina dhiaidh. Deis anois ar an gcéad cúilín do Chill Chainnigh ach an ceann san arís ar fóraoil. Sin 3 iarracht anois atá imithe ar strae ag Cill Chainnigh go dtí seo. Fanann an scór mar a bhí, 2 in aghaidh 0. Paddy Quigley arís. Le Hoff ag iarraidh é a smachtú ansan ach thar an líne beidh an poc sleasa seo i bhfabhar Chill Chainnigh. 2-15 i gcoinne 0-14 an bua a bhí acu i gcoinne Uíbh Fhailí in cluiche ina bhfuair Ed McDermott 1-4 agus Conor Boyle 1-1. Go dtí seo níl aon scór aimsithe ag na Cait sa mbaile. Anois an-chlúdach istigh ansan ag Loch Garman agus gan aon chamán ó tá sé sin beagáinín dian. Mhalartaigh sé ó lámh go lámh is dócha ach ag an deireadh tabharfaidh sé seans éasca go maith do Chill Chainnigh déarfá a gcuntas a dh'oscailt anseo sa mbaile. Anois Conor Doyle ó Bhearna na Gaoithe chun an ceann seo a thógaint. Bhí an ceann a bhí aige níos túisce i bhfad níos deacra. Tá an ceann seo níos fusa agus níor cheart go mbeadh mórán deacrachtaí an ceann san a stiúradh thar an trasnán mar atá déanta tar éis sé nóiméad an chéad chúilín ag Cill Chainnigh agus ag Conor Doyle. Á gabháil den chéad scoth ansan ag an bhfear lár páirce do Chill Chainnigh, Dara Vereker. Go dtí Bill McDermott anois ó Chumann Shéamais Uí Stiofáin. Cúigear ón gclub sin ag tosnú tráthnóna do Chill Chainnigh ach an ceann seo sábháilte ag Ciarán Doyle. Ach an pas imithe ar strae agus. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh ag an deireadh. Ní dhéanfaidh mar go bhfuil Bill McDermott ann arís. Anois Cill Chainnigh dul ar an ionsaí. Seans ar chúilín na maoir ag féachaint an ceann san treoir isteach agus thar an trasnán. Na foirne cothrom níos fearr ó Chill Chainnigh. Ach arís bhí seansanna ansan ag Loch Garman é sin a ghlanadh ag an deireadh thar an trasnán. Cóngarach don taobhlíne ach ag an deireadh thar an líne agus an poc sleasa anois i bhfabhar Loch Garman. An chéad dá chúilín ag Loch Garman ach an dá cheann deireanach ag Cill Chainnigh más ea iad ag socrú isteach sa chluiche. Ceann gairid ansan, breith ar gheansaí Colin Carley ach éiríonn leis an ceann san a chur isteach ag lorg Cian O'Connor atá sé istigh ann. Níl sé faighte aige siúd ach Cill Chainnigh anois ag titim siar chun é sin a chlúdach. Cosaint ana mhaith ansan ag Cill Chainnigh agus deis teacht amach arís. Ó, an ceann san smachtaithe go hálainn istigh ann ag Charlie Rourke, an captaen. Trasna na páirce, spás istigh ansan ag Jack Dunne, scaoileann sé fé ó lár páirce an ceann san thar an trasnán, an-iarracht ag an bhfear lár páirce ach arís cliste ag Loch Garman, chonaiceadar go raibh sé leis féin gan éinne in aice leis, scór maith ag Loch Garman. Ceann san ag dul isteach ach rófhada ag an deireadh agus an ceathrú ceann ar fóraoil ag Cill Chainnigh. Vereker ag iarraidh é sin a smachtú. Ag an deireadh éiríonn le Cill Chainnigh tré Mikey Stynes teacht amach leis an gceann san. Arís brú anois. An cúl báire caithfidh sé teacht amach fé bhrú ansan. Cabhair ag teastáil ó Paddy Quigley. Ach arís an glanadh curtha amach ach arís brú ansan ar Loch Garman é sin a smachtú. Cabhair ag teastáil ag an deireadh. An cabhair ag teacht ó Doran Daly O'Toole agus Loch Garman ag déanamh go maith é sin a ghlanadh. Anois an ceann san ina lámh ag Seán Hyland. Fuair sé cúilín maith níos túisce. Seans ar scór eile anois. Ruathar maith déanta. An ceann san scaoilte isteach ag Seán Hyland. Scór an chluiche go dtí seo ag an bhfear sa chúinne. An tarna ceann aige siúd. Dúbailt scóranna arís. 4 in aghaidh 2. Ceann san arís imithe thar an líne san spota chéanna. Ardobair arís déanta ansan ag Charlie Rourke. Fé bhrú ansan beirt in aice leis agus ag an deireadh an calaois géillte agus é sin beagáinín dian air ach beidh buille saor eile ag Cill Chainnigh agus seans an bhearna sin a laghdú arís. Conor Doyle ag dul amach chun é seo a thógaint arís. Dhá chúilín go dtí seo tráthnóna, ceann ón imirt, ceann ó bhuille saor, an tríú ceann anois aige agus cruinneas go leor ansan aige. Na foirne an-chóngarach lena chéile go dtí seo ins an cluiche. An ceann san curtha isteach ag Loch Garman, Jack Dunne. Ag iarraidh Liam Cooney a dh'aimsiú ach ag an deireadh tá sé ina lámh ag Cian O'Connor. Ciorclú isteach, deis anois ag Loch Garman ar chúilín eile, an ceann san imithe isteach agus ag an deireadh na maoir ag tógaint a gcuid ama ach an breith ag an deireadh ar fóraoil agus an tarna ceann ar strae ag Loch Garman. Anois Billy O'Sullivan ó Chumann Shéamais Stiofáin chun cúrsaí a ath-thosnú dúinn. Ina lámh arís go hálainn ag Charlie Rourke, captaen Loch Garman ó Chumann Fearna Naomh Aodán agus arís calaois déanta ansan, tá sé ina mháistir ceart, lán ábalta breith ar an sliotar agus buille saor buaite arís ag Loch Garman agus an ceann san le bheith tógtha ag Jamie Doyle. Fuair sé 7 gcúilín i gcoinne Uíbh Fhailí sa bhabhta deireanach a bhí acu. 5 cinn acu san ag teacht ó bhuillí saora. Sin chéad deis tráthnóna. Ceann san, bhuel níl sé fada go leor contúirt istigh ann agus Cill Chainnigh ag iarraidh é sin a ghlanadh, Loch Garman ag iarraidh tarraingt air istigh ann. Seilbh ansan agus bhí calaois go cinnte ansan, lámh in airde agus mórthimpeall ar Cian O'Connor. Shíl mise ach an réiteoir a rá a mhalairt agus beidh an buille saor anois i bhfabhar Chill Chainnigh agus deis anois ag Billy O'Sullivan an ceann san a chur isteach san áit chontúirteach ar an dtaobh eile. 4 in aghaidh 3. Gan aon deis ar chúl ag ceachtar de na foirne go dtí seo. Anois Loch Garman láidir sa chuid sin den pháirc agus arís an sliotar teacht go mear thar n-ais dtí an taobh eile. Smacht go hálainn ansan ach na súile bainte ar feadh soicind ansan ag David Barcoe agus ciallaíonn sé sin go mbeidh an poc sleasa ag Loch Garman. Jack Nolan. Neart go leor sa cheann seo ach thar n-ais le Cill Chainnigh. Gan éinne istigh ansan in aice le Charlie Rourke agus deis aige é sin a chur isteach go mear. Ceann contúirteach eile imithe isteach ansan ag Rourke. Tagann sé de chamán fear Loch Garman ag an deireadh agus ar fóraoil. Sin 3 cheann anois atá ar strae ag Loch Garman. Agus an poc amach arís ag Billy O'Sullivan. Éifeachtach ansan, Greg Kelly le seilbh. Isteach sa chúinne. Obair chosanta maith ansan ag Ben Harper. Smacht ag an deireadh ag Cill Chainnigh. Iad ag iarraidh an pas a chur isteach chomh fada le Ed McDermott. Níor éirigh. Tá sé fós ag lorg seilbhe ann. Ach ar an dtalamh. An réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus Loch Garman ag teacht amach ansan tré Patrick Kinsella. Deacrachtaí é a dh'airdeach. Kinsella thar n-ais le Cill Chainnigh ag an deireadh. Ó, níl sé. Tá sé thar n-ais ag Loch Garman anois agus obair cruaidh ansan ag Doran Daly O'Toole. An buille saor buaite aige. Cosaint an-mhaith ag Loch Garman. Anois Paddy Quigley leis an mbuille saor. Ag iarraidh é a dh'airdeach ansan tá Tom Dempsey. Ach fear Chill Chainnigh ag luí air, d'éirigh go maith leis. É sin a dh'fháilt ach an pas ag an deireadh. Bhuel, é sin caite uaidh ansan, bhí sé fé bhrú, triúr mórthimpeall air ach an pas mídhleathach ag an deireadh, deir an réiteoir. Agus an buntáiste thar n-ais le Cill Chainnigh. Mikey Steins a thóg an ceann seo. Dar ndóigh go leor imreoirí san áireamh a bhuaigh craobh na gcoláistí le Coláiste Chiaráin i mbliana agus Ed McDermott agus cúpla imreoir eile bhíodar ar fheabhas an domhan sa chluiche ceannais in aghaidh seaimpíní Chonnacht agus na Gaillimhe. Anois Loch Garman arís, Jack Dunne. Beirt ó Chill Chainnigh ann agus éiríonn leo arís, Mikey Steins. Seo níos fearr ó Chill Chainnigh. Chun tabhairt faoi aon chúilín. Ceann san curtha isteach, na maoir ag faire agus tá siad sásta leis an iarracht sin. Scór maith ansan ag Cill Chainnigh. Spás go leor ansan. Greg Kelly a chríochnaigh. Agus táimid cothrom don tarna babhta. Anois Loch Garman ar an taobh eile. Cúl san intinn acu. Brú ar Chill Chainnigh an ceann san imithe ag an deireadh. Bhíodar ag lorg cúl ach iarracht lag ag an deireadh. An ceathrú ceann ar fóraoil. Más ea, tá siad cothrom ar chlár na scór, cothrom ó thaobh iarrachtaí ar fóraoil agus go díreach ag an staid seo na foirne, bhuel, deacair iad a scarúint óna chéile. Seo chugainn Loch Garman arís. Ó, céimeanna sa mbreis tógtha ansan beagáinín dian, shíl mise, ar Seán Hyland. An réiteoir gan a bheith ag scaoileadh aon rud uaidh ansan. Tógtha go mear ag Rory Garrett. Cóngarach don líne, mí-ádh ansan air. Bhí Ed McDermott ag iarraidh é a dh'fháilt ach níor éirigh leis agus beidh an buille sleasa anois ag Ciarán Doyle do Loch Garman. Tógtha go mear ach iad fé bheagán de bhrú ansan leis an gceann san. Charlie Rourke. Fuair sé uillinn ach glanta ag an deireadh ag Paddy Quigley. Cill Chainnigh ag feabhsú ansan. Isteach go dtí Greg Kelly, fuair sé an cúilín deireanach dóibh. Kelly fós ag teacht. Imreoir láidir is ea é. Greg Kelly fós ag dul. Seans anseo ag Cill Chainnigh ar chúl! Á, stop ag an gcúl báire. Ard sábháil ansan ag Paddy Quigley agus an t-ádh leis é sin a ghlanadh amach. Bhí seans iontach ansan ag Cill Chainnigh ar chúl ach ag an deireadh glanta agus seo chugainn amach anois na Carmanaigh. Glanta ag Niall Furlong. Beirt ó Chill Chainnigh ann arís agus ina lámh go héifeachtach arís ansan agus glanta go mear ag Cill Chainnigh agus an sliotar dul ó cheann ceann na páirce anseo i bPáirc Nualláin. Stynes arís láidir ansan, Charlie Rourke ar an dtaobh eile ag iarraidh é a smachtú. Tá sé ag an lántosaí áfach, sin é Ed McDermott. Trasna an chúil a théann sé. Beirt chosantóir ó Loch Garman ann agus éiríonn leo é a ghlanadh. Rory Garrett sásta ligint an sliotar dul thar an líne ag an deireadh. Bainisteoir Loch Garman thíos fúinn ansan, sin é Michael Jacob agus Niall Bergin, bainisteoir Chill Chainnigh arís i mbliana. Leis an poc sleasa le teacht ó Rory Garrett. Ní hé an ceann is fearr é agus seilbh díreach thar n-ais ag Loch Garman ach Sean Hyland agus an ceann seo caillte agus thar n-ais ag Loch Garman. Cill Chainnigh anois. Loch Garman anois. Obair mhaith déanta ansan ag Jack Dunne. Ó an pas deireanach díreach imithe ar strae. Bhíodar ag iarraidh é a chur isteach dtí Colin Carley ach ag an deireadh dóthain clúdach ansan ag Cill Chainnigh. Calaois eile ansan feicthe ag an réiteoir agus faoiseamh do Chill Chainnigh. Dar ndóigh Gaillimh agus Áth Cliath ag imirt i gcoinnibh a chéile sa chluiche leathcheannais eile sa Tulach Mhór tráthnóna. Seans anois go bhfeicfeoimis an chéad cárta agus cárta buí nochtaithe ansan ar Jack Nolan. Poc saor tógtha ag Cill Chainnigh arís. Ceann fada go leor imithe isteach ansan. Ardaithe ansan ag Conor Doyle. Ag casadh ach arís isteach dtí lámh an chúl báire agus Paddy Quigley ábalta teacht amach, na guaillí a dh'oscailt agus ceann maith a chur dtí'n taobh eile. Cian O'Connor. Isteach sa lár ansan, Jack Dunne, fuair sé cúilín maith níos túisce. Ceann seo amach dtí an cliathán seo. Smacht ag Jack Nolan. Nolan go dtí Dempsey. Isteach anois chomh fada le Colin Carley. Ó, ag iarraidh é a smachtú agus a chur thar n-ais ina lámh ach beirt ó Chill Chainnigh ag fiach agus ag lorg an tsliotar thar n-ais ach arís an réiteoir sásta ligean don imirt. Seilbh ansan ag Cill Chainnigh thar n-ais caillte. Ag an deireadh isteach dtí lámha Mikey Stynes. Eisean tábhachtach do Chill Chainnigh tráthnóna. Glanta ag Micheál Ahern. Isteach chomh fada le Ed McDermott. Arís an ceann seo cóngarach don líne agus an poc sleasa i bhfabhar Chill Chainnigh. McDermott é féin a thógfaidh is dócha. Buille maith ach clúdach ana-mhaith ansan ag Loch Garman agus ann chun é a bhailiú tá Jack Dunne. Siar go dtí Charlie Rourke agus é sin glanta go héifeachtach ag Loch Garman. Anois gan aon scór againn le cúig nó sé nóiméad ag an staid seo. B'fhéidir go n-athróidh sé sin anois agus deis ag Cill Chainnigh agus Ed Lauhoff ach ath-iarracht ar clé agus ar fóraoil agus sin an cúigiú ceann ar strae ag Cill Chainnigh anois sa chéad leath. Anois Brian Moore ag iarraidh é sin a smachtú ach déanta go maith arís ag Loch Garman ach an ceann seo caillte agus seilbh thar n-ais ansan go dtí Conor Doyle. Ceann seo curtha trasna aige, seans ag Cill Chainnigh an ceann san ag taisteal, ag taisteal ach arís míchruinneas ag cur isteach orthu, sé cheann anois ar strae acu. Cluiche leamh go maith i ndáiríre, nóiméad agus 20 caite. Agus an slua trasna uainn ins an ardán thar a bheith ciúin go dtí seo. Sin ceann san arís ag Ed Lahoff. Go dtí McDermott. Isteach go dtí Greg Kelly. Seo níos fearr ó Chill Chainnigh ach an ceann seo blocáilte go héifeachtach ag Loch Garman. An ceann seo gan a bheith glanta go hiontach agus seilbh arís ansan ag Cill Chainnigh agus ag Ed Lahoff an ceann san curtha isteach aige. Ní bheidh sé fada go leor seans istigh ansan ag McDermott. Bhí sé istigh áfach sa chearnóg agus an buille saor bronnta ar Loch Garman. Bhí smaoineamh maith sa ngluaiseacht ach ag an deireadh, clúdaithe arís go héifeachtach ag Loch Garman. 2 nóiméad agus 20 caite i bPáirc Uí Nualláin. Ceithre chúilín an taobh, an-íseal ó thaobh scórála. Leis an cheann san ag Jack Dunne. Loch Garman ag lorg scór ach arís Cill Chainnigh ag feabhsú i measc na gcosantóirí. Amach chomh fada ansan le Seán Bergin, siar a théann sé. Ceann seo ag Conor Brophy. Ag imithe ar strae thar n-ais ansan ag Jack Dunne. An-chuid seilbhe ag an bhfear chéanna. Arís Evan Murphy, captaen Chill Chainnigh. Go héifeachtach ábalta é sin a ghlanadh. Amach anois chomh fada le Bill McDermott. Ag lorg Ed McDermott istigh ansan. Fear mór. Ach gan aon scór go dtí seo tráthnóna aige. Tá siad ag imirt na ceann seo trasna sin an tarna nó an tríú babhta é sin a bheith déanta agus gan aon toradh as. Amach arís ansan agus bhí sonc sa dramfhoot ansan ag Jack Dunne, an réiteoir Mark Ryan díreach in aice leis an imirt agus beidh an buille saor ag Loch Garman. Jack Dunne é féin a thógfaidh, ó bhuel, níl sé sin buailte go rómhaith aige ach d'éirigh leis seilbh a choimeád arís, Seán Hyland, 2 chúilín maith aige siúd. Isteach chomh fada le Liam Cooney. Ach arís, Cill Chainnigh ábalta é sin a bhainistiú agus a ghlanadh go mear. Isteach sa lár. Seilbh go leor sa chluiche Greg Kelly. Ceann seo curtha isteach aige siúd agus seo níos fearr ó Chill Chainnigh. Iad gafa chun tosaigh ins an chluiche don chéad uair tráthnóna. Tarna cúilín anois ag Kelly. 3 scór deireanach ag Cill Chainnigh, Conor Doyle agus 2 cheann ag Kelly agus caithfidh dul siar dtí an naoú nóiméad sa chluiche nuair a fuair Loch Garman an scór deireanach acu siúd. Beidh beagán de bhuairt, cheapfainn, ar Michael Jacob leis sin. Iad imithe amach as an chluiche ó thaobh scórála anois le ceathrú uair a chloig. Anois Mikey Steins do Chill Chainnigh. Contúirt istigh ansan. Seilbh i gcónaí ag Cill Chainnigh. Amach a théann siad go dtí Greg Kelly, 2 cheann as tigh a chéile aige ach an ceann san áfach ar fóraoil, an seachtú ceann anois ar fóraoil ag Cill Chainnigh. Dóthain seansanna cruthaithe acu. Poc amach mear ansan dtí Patrick Kinsella. Scór anois ag teastáil ó Loch Garman. Lahoff ag iarraidh é a dh'ardach ansan, beirt ó Loch Garman in aice leis. Maor ag faire isteach ansan, an-chóngarach don taobhlíne. Steins ag teacht amach ag an deireadh. Arís Jack Dunne. Ach an ceann san ag an deireadh mí-ádh agus thar an líne poc sleasa eile a bheidh i bhfabhar Chill Chainnigh. Dóthain acu sin feicthe ins an cluiche go dtí seo. An ceann seo le bheith tógtha ag Rory Garrett. Ceann gairid aige siúd. Go dtí Seán Bergin. Brian Moore anois. Go cliste ag lorg Lahoff istigh ansan. Fear lasmuigh. Louhoff an t-imreoir lár páirce anois ag dul ar ruathar, contúirt anois do Loch Garman agus Cill Chainnigh b'fhéidir ag lorg cúl. Trasna a théann siad ach arís an pas deireanach sin imithe ar strae. Tá sé sin déanta cúpla uair, teacht isteach ón gcliathán seo tar éis seilbh a bhuachaint ach an pas deireanach glanta agus smachtaithe agus thar n-ais le Loch Garman. Glanta ansan, Doran Daly O'Toole. Á, sárghabháil thall ansan. An réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Cill Chainnigh ag an deireadh. Kelly. Cúpla cúilín maith aimsithe aige siúd. An dá scór deireanach aige. An pas isteach ansan go dtí Bill McDermott. Amach arís go dtí Kelly. Féachann sé in airde. Seans ar chúilín eile agus sin an tríú cúilín ag Greg Kelly. Na cinn sin ar fad istigh a chéile agus ciallaíonn sé sin anois go bhfuil bearna de dhá chúilín eatarthu, 6 in aghaidh 4. Is deacrachtaí go cinnte ag Loch Garman smacht a choimeád ar Kelly tráthnóna. Tá sé ábalta spás a aimsiú dó féin agus sinn ag teannadh ar leath ama anseo. 3 nóiméad de ghnáth-am fágtha. Cill Chainnigh ag feabhsú i gcónaí. McDermott. Seilbh buaite ag an lántosaí, an fear mór, ag casadh. Deis ar a chéad scór tráthnóna, go healaíonta, go sciliúil, thar an trasnán, scór den chéad scoth ag Ed McDermott. 3 chúilín anois eatarthu. Loch Garman, caithfidh dul siar dtí an naoú nóiméad don scór deireanach acu, beagnach 20 nóiméad anois gan scór agus ó shoin i leith tá 5 istigh a chéile ag Cill Chainnigh anois. Brú ansan ar Patrick Kinsella, thóg sé an iomarca ama agus ag an deireadh, buille saor bronnta ar Chill Chainnigh agus bronntanas é sin dóibh i ndáiríre. Anois ba cheart go mbeadh sé seo éasca go maith ag Conor Doyle. Tá 3 chúilín go dtí seo aige, 2 cheann ó bhuillí saora agus níor cheart go mbeadh straon ar bith air ceann san a threorú thar an trasnán. Ceann seo curtha isteach aige agus gan aon dearúd déanta aige. Dúbailt scóranna anois, 8 in aghaidh 4. Scór ag teastáil ó Loch Garman roimh an mbriseadh go cinnte. Díreach chun iad a tharraingt thar n-ais ins an choimhlint. Arís Cill Chainnigh ag teacht. Na geansaithe dubh agus ór ag ceann istigh a chéile. Kelly ansan ach goidte thar n-ais ag Loch Garman. Dorian Daly O'Toole ach an ceann seo, bhuel, calaois a deir an réiteoir. Louhoff atá ciontach agus beidh an buille saor ag an deireadh ag Seán Hyland. Nóiméad de ghnáth-am fágtha sa chéad leath i bPáirc Uí Nualláin. Hyland leis an iarracht seo. Fós ag taisteal ach ag an deireadh imithe amach le haghaidh buille 5 mhéadar agus 60 agus seans anois acu ar scór. Scór ag teastáil ó Loch Garman, sliotar ag teastáil chomh maith. Sliotar ag an deireadh tagtha amach chomh fada le Jamie Doyle. Agus seans acu siúd anois an bhearna a laghdú go dtí 3 chúilín. Bhíodar ag smaoineamh b'fhéidir ceann mear a thógaint amach go dtí Doran Daly O'Toole ach ag an deireadh tá scór ag teastáil agus deis ag Jamie Doyle é sin a dhéanamh anois. Curtha isteach aige díreach thar an spota dubh. An chéad scór le 20 nóiméad ag Loch Garman. Agus an bhearna thar n-ais dtí 3 chúilín. Cian O'Connor do Loch Garman ag iarraidh é sin a smachtú. Clipeart arís ach an réiteoir chun buille saor a bhronnadh ar Chill Chainnigh babhta amháin eile agus sinn imithe isteach in am cúitimh gorta sa chéad leath. 8 in aghaidh 5. Seans, b'fhéidir ar scór amháin eile roimh leath am, an ceann san arís ag Mikey Stynes. Smacht go hálainn istigh ansan agus arís brú ar Loch Garman. Seans anso ar chúl an ceann san imithe isteach sa líontán agus tá cúl aimsithe ag Cill Chainnigh ag am cinniúnach. Díreach roimh séideadh na feadóige ag leath am, neadaithe sa líontán ag Brian Moore, scór cinniúnach amach is amach agus sé chúilín anois idir na foirne. An-chríoch ar fad aige. Cill Chainnigh ag teacht arís ach an fheadóg leath ama díreach séidte ansan ag an réiteoir. Ciallaíonn sé sin ag an mbriseadh ansan, an cúl sin, scór cinniúnach amach is amach díreach ar séideadh na feadóige ag leath am. Ciallaíonn sé sin go bhfuil sé chúilín eatarthu anseo ag an mbriseadh i bPáirc Uí Nualláin, an buntáiste ag an bhfoireann áitiúil, 1-8 ag Cill Chainnigh ag an mbriseadh, 0-5 ag Loch Garman. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an dara leath gan mhoill. Tá sé thar n-ais ag Loch Garman. Tom Dempsey, an pas trasna anseo. Imreoirí breise ag Loch Garman ag tús na himeartha. Deis ar scór. Colin Carley leis an iarracht seo. Á, sár. Trasna na páirce. Spás istigh ansan ag Jack Dunne. Scaoileann sé fé ó lár páirce an ceann san thar an trasnán. An-iarracht ag an bhfear lár páirce. Seán Hyland. Fuair sé cúilín maith níos túisce. Seans ar scór eile anois. Ruathar maith déanta. An ceann san scaoilte isteach ag Seán Hyland. Scór an chluiche go dtí seo ag an bhfear sa chúl. Cill Chainnigh. Chun tabhairt faoi aon chúilín. Ceann san curtha isteach, na maoir ag faire agus tá siad sásta leis an. Seilbh go leor sa chluiche ag Greg Kelly. Ceann san curtha isteach aige siúd agus seo níos fearr ó Chill Chainnigh. Pas isteach ansan go dtí Bill McDermott. Amach arís go dtí Kelly. Féachann sé in airde. Seans ar chúilín eile agus sin an tríú cúilín ag Greg Kelly. Seilbh buaite ag an lántosaí, an fear mór ag casadh Deis ar a chéad scór tráthnóna, go healaíonta, go sciliúil, thar an trasnán, scór den chéad. Ansan agus arís brú ar Loch Garman, seans anso ar chúl an ceann san imithe isteach sa líontán agus tá cúl aimsithe ag Cill Chainnigh ag am cinniúnach. A dh'osclaíonn bearna sé chúilín, an bhearna is mó a bhí eatarthu go dtí seo tráthnóna agus ciallaíonn sé sin go bhfuil sé tábhachtach do Loch Garman an chéad cúpla cúilín a aimsiú sa tarna tréimhse má theastaíonn uathu fanacht ins an choimhlint seo. Gan ach cúilín amháin ag Loch Garman sa 20 nóiméad deireanach chomh maith sa chéad leath agus cluiche nach bhfuil i ndáiríre thar moladh beirte ins an cluiche leathcheannais eile atá ag dul ar aghaidh sa Tulach Mhór, an Ghaillimh ar a sáimhín só i gcoinne Átha Cliath ansan agus bearna ollmhór eatarthu. Cé a bheidh sa chraobh? Sin í an cheist. Ag an staid seo, lámh in uachtar ag Cill Chainnigh ach 30 nóiméad le dul. Mark Ryan, an réiteoir, agus an ceann seo caite isteach aige. Ón gcaitheamh isteach, seilbh ansan ag Cill Chainnigh agus ag Seán Bergin. Pas cliste go dtí Bill McDermott. McDermott ag gearradh isteach, seans anseo ag McDermott, fós ag dul. An ceann seo trasna cúl agus ag an deireadh sábháilte ar an líne. Bhí seans ansan ar chúl ag Loch Garman ach an ceann, nó ag Cill Chainnigh ach an ceann san glanta ag an deireadh agus an t-ádh ceart ansan ar Loch Garman nár ghéilleadar cúl ag tús na himeartha. Anois ina lámh go héasca ansan arís ag Seán Bergin. Tosnaithe go maith sa dara leath. Isteach go dtí Bill McDermott. Cill Chainnigh anois le Greg Kelly. Cúpla cúilín maith sa chéad leath. Seans ar cheann eile ach an ceann san ag casadh agus ag an deireadh thar an trasnán. An ceathrú ceann ag Greg Kelly. Tús maith sa dara leath ag an bhfoireann áitiúil. Anois caithfidh Loch Garman seilbh a bhuachaint agus cúpla scór a aimsiú anois chun fanacht ins an cluiche seo. Sin mar atá déanta. Seilbh acu ach ag an deireadh calaois agus buille saor bronnta orthu. Jamie Doyle a thógfaidh. Fuair sé buille 65 an-mhaith roimh leath am. Agus scór ag teastáil go dóite anois ó fhoireann Michael Jacob. Jamie Doyle ag aimsiú, an bhfuil ansan aige? Clibirt d'imreoirí, an réiteoir sásta ligint leis dul ar aghaidh ach ní féidir le héinne seilbh ar an sliotar a dh'fháilt go fóill. An réiteoir fós ag scaoileadh leis. Gan aon dul chun cinn a dhéanamh ag éinne ansan. Ag an deireadh tá sé ag Loch Garman is dóigh liom. Tá sé fós ag ligint leo agus shíl mé go séidfeadh sé an fheadóg ach ní dhéanfaidh. Ag an deireadh séidfidh agus tá an buille saor ag an deireadh bronnta ar Loch Garman, iad atá sásta agus deis tabhairt fé scór babhta amháin eile. Réiteoir chun é a bhogadh isteach. Nó tá sé chun é a chaitheamh isteach idir bheirt ag an deireadh is dócha. Shíl mé gur bhronn sé buille saor ach ag an deireadh, caite isteach idir bheirt. Ina lámh ansan ag Jack Dunne. Seo níos fearr ar Loch Garman ach scór ag teastáil uathu. Clúdach maith siar ansan ag Cill Chainnigh. Seán Bergin. Brian Moore, an fear a d'aimsigh an cúl díreach roimh leath am, ag dul i dtreo an chúil arís. Moore, pas isteach go dtí McDermott ach ag an deireadh tá beirt ó Loch Garman ann agus fad na talún éiríonn leo é sin a ghlanadh amach chomh fada le Seán Hyland. Titithe siar chun é sin a bhailiú. Hyland anois, spás os a chomhair amach. Isteach sa chúinne ag lorg Tom Dempsey. Ag an deireadh arís, cosantóirí Chill Chainnigh in uachtar. Glanta go mear acu, isteach go dtí Ed McDermott arís. Cúilín maith aige sa chéad leath. An pas sin imithe ar strae agus Niall Furlong ábalta é a ghlanadh do Loch Garman. Jack Nolan anois. Ag lorg Liam Cooney. Seilbh ag Cooney ach fé bhrú. Anois smacht ag Jamie Doyle. Deis ag Doyle an chéad cheann ón imirt aige. Ana-scór ag Jamie Doyle. 2 cheann mear istigh a chéile aige. Cinnte feabhas le feiscint ar Loch Garman go dtí seo sa tarna leath. Calaois ansan go cinnte agus. Tom Dempsey curtha chun talún. Beidh buille saor ag Jamie Doyle. Agus seans aige an bhearna a laghdú babhta amháin eile. Ó, ní raibh sé sin buailte go rómhaith aige. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Ní dhéanfaidh, ach beidh seans eile aige imithe amach le haghaidh buille 5 mhéadar go 60. Agus roinnt imreoirí ag argóint gur ar fóraoil agus cúpla ionadaí anois ag teacht isteach ar fhoireann Loch Garman. Uimhir 19 Jason Rossiter agus uimhir 20 Joe O'Leary ag teacht isteach agus fuair Rossiter, fuair sé cúl nuair a tháinig sé isteach mar ionadaí i gcoinne Uíbh Fhailí sa bhabhta deireanach agus imreoir maith is ea é siúd chomh maith ó Oulart an Bealach. Uimhir 10 ag fágáil na páirce, sin é Colin Carley, ceapaim, agus Címid i gceann soicind cé eile atá ag fágaint na páirce. No, níl Colin Carley ag fágaint na páirce. Tá seisean ag bogadh amach ansan. An ceann san, an buille 5 mhéadar go 60, treoraithe go héifeachtach thar an trasnán ansan. Agus cúilín maith eile ansan. Uimhir 12 agus uimhir 13 atá ag fágaint na páirce. Siad san Tom Dempsey agus Liam Cooney. Más ea, an 3 scór deireanach ag Jamie Doyle agus ag Loch Garman agus ceithre chúilín mar fharasbarr arís anois ag Cill Chainnigh. Ceann san istigh sa lár, beirt ó Chill Chainnigh. Calaois eile agus céimeanna sa mbreis ansan agus tabharfaidh sé sin seans éasca eile do Jamie Doyle. Mar a dúirt mé, 3 scór istigh a chéile aige agus an ceann seo, bhuel, seo an deis is fusa atá aige. Seans an bhearna thar n-ais dtí aon chúl arís. Ardaithe aige agus gan aon deacrachtaí leis an gceann san. Ceithre scór anois istigh a chéile ag Jamie Doyle. Agus níl eatarthu anois ach cúl amháin. An cúl sin a fuair Brian Moore díreach roimh leath am. Anois tá mé ag féachaint síos thíos fúm ansan, Niall Bergin, bainisteoir Chill Chainnigh, buartha beagáinín leis an taispeántas sa chéad cúpla nóiméad den dara leath mar tá Loch Garman in uachtar, níl aon cheist fé. An ceann san ag teacht arís ag Loch Garman. Ach éasca ansan do Chill Chainnigh. Amach chomh fada le Seán Bergin. In aice leis ansan tá Micheál Ahern. Na Emeralds á fhuirling ag an deireadh, Dara Vereker. Mar cliste ansan ag Cill Chainnigh. Brú ag teacht isteach ansan ó Ben Harper. Ó, clúdach maith ansan ag Loch Garman. Agus ann chun é a bhailiú tá Jack Dunne. Ana-chluiche ar fad imeartha ag an bhfear lár páirce ó Oulart an Bealach. An pháirc ar fad clúdaithe aige ach an ceann seo caillte. Goidte thar n-ais ag Greg Kelly. Dul ó imirt ó cheann ceann na páirce. Cill Chainnigh anois ag iarraidh teacht chun cinn. Isteach chomh fada le Seán Bergin. Go dtí an cliathán. Conor Doyle. Doyle go hard ach ag an deireadh ar chlé agus ar fóraoil. Shíl muintir Chill Chainnigh go raibh sé sin thar an trasnán. Díreach cúpla orlach ar chlé. An t-ochtú ceann ar fóraoil anois ag Cill Chainnigh. Doran Daly O'Toole. Curtha isteach ag Niall Furlong. Dtí an t-ionadaí atá tagtha isteach, sin é Jason Rossiter. Curtha isteach aige siúd agus an ceann seo thar an trasnán. Ana-scór ar fad ansan ag Loch Garman. Níl eatarthu anois ach dhá chúilín agus an scóráil ar fad déanta ag Loch Garman ins an tarna leath. Gan ach cúilín amháin ag Cill Chainnigh sa tarna tréimhse agus 5 scór istigh a chéile ansan ag Loch Garman. Clibirt arís ach an ceann seo Cill Chainnigh agus seans acu siúd teacht amach. Sin a smachtú tá Patrick Kinsella. Déanta go maith ansan aige. Kinsella teacht amach. Pas gan a bheith iontach agus beirt ó Chill Chainnigh ann chun é a bhailiú. Mikey Stynes duine acu. Ar ais arís ag lorg Ed McDermott, an fear mór ach clúdach maith á dhéanamh ansan ag lánchúlaí Loch Garman, Ciarán Doyle. Agus, bhuel, tá siad plúchta istigh ann ach tá beirt in aice leis agus beidh an buille saor i bhfabhar Loch Garman. An scór sin ar fheabhas ag Rossiter. Díreach tagtha isteach mar ionadaí. Agus gan eatarthu anois ach 2 chúilín. Mikey Stynes. Níl seilbh glan aige. Cill Chainnigh ag déanamh go maith teacht amach leis an gceann seo. Bill McDermott. Na súile bainte ansan agus seilbh thar n-ais ag Loch Garman. Niall Furlong, tá siad ar fheabhas go dtí seo sa tarna tréimhse. Anois ionadaí eile, Joe O'Leary. Ceann seo smachtaithe go hálainn aige. Pas cliste isteach chomh fada le Colin Carley. Seans aige siúd ar chúilín ach an ceann san mí-ádh air. Díreach ar dheis agus ar fóraoil. Ach ag an deireadh, calaois feicthe ag an réiteoir agus an ceann san le bheith glaoite thar n-ais. Agus buille saor eile le bheith ag Jamie Doyle. Anois cuimhnigh go raibh Cill Chainnigh amuigh ar barr 5 nóiméad nó mar sin sular tháinig Loch Garman amach agus pé rud a dúirt Michael Jacob le Loch Garman ag an mbriseadh, tá sé tar éis oibriú. Tá siad tagtha go mór thar n-ais sa chluiche, níl eatarthu anois ach cúilín amháin, an ceann san arís thar an trasnán ag Jamie Doyle, an séú cúilín aige siúd. Níl eatarthu anois ach cúilín amháin. Sé chúilín istigh a chéile ag Cill Chainnigh, nó ag Loch Garman, níl ach scór amháin sa dara leath ag Cill Chainnigh, é sin ag Greg Kelly. Tá an fhoireann áitiúil fé bhrú arís. Cathal Rourke. Ó, tháinig sé de mhéara Colin Carley ag an deireadh agus beidh an poc sleasa ag Cill Chainnigh agus Micheál Ahern. Buille maith aige. Ach arís go héifeachtach smachtaithe istigh ansan ag Loch Garman agus glanta arís amach anseo chomh fada le Colin Carley. Ceann san i bhfabhar an chosantóra ach mí-ádh ansan imithe amach thar an líne ag an deireadh ó chamán Conor Brophy agus beidh an poc sleasa arís ag Loch Garman. Jason Rossiter leis an gceann san a thógaint, ag smaoineamh é a chur thar an trasnán agus deis na foirne a thabhairt ar chomhscór. Trasna cúil a théann sé leis. Stynes. Cill Chainnigh ar an ionsaí. Arís, misneach go leor anois ag Loch Garman istigh i measc na gcosantóirí. Go cliste amach dtí Jason Rossiter. Pas curtha ar aghaidh díreach in aice leis an líne ach seilbh coimeádta laistigh ansan ag Colin Carley. Arís, gluaiseachtaí níos fearr á chur le chéile ag Loch Garman. Seo níos fearr thar n-ais ag Colin Carley. Carley dul isteach, bhfuil calaois ansan? Níl, a deir an réiteoir. Tá buille faighte aige áfach. Tá sé sínte, tá cóir leighis ag teastáil ach an imirt ag leanúint ar aghaidh. Ed Lauhoff do Chill Chainnigh. Isteach sa lár. Dul ar an ionsaí anois, Seán Bergin. Ceann san imithe isteach ach lag-iarracht ansan ag Cill Chainnigh. Níl siad pioc sásta leis sin. 9 gceann d'iarrachtaí ar strae anois acu agus ionadaí eile le teacht isteach ar fhoireann Loch Garman. Jack Gethings ag taobhú agus réidh le teacht isteach. Beidh air fanacht nóiméad nó dhó eile go dtí go mbeidh an chéad briseadh eile san imirt againn. Leis an ceann san ag Cill Chainnigh, McDermott tagtha amach ach é sin go mídhleathach a deir an réiteoir Mark Ryan agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor eile anois ag Loch Garman agus an fear a rachaidh trasna arís chun é sin a thógaint ná Jamie Doyle. An t-athrú sin déanta anois ag Loch Garman ag fágaint na páirce ansan tá Colin Carley agus Jack Gethings tagtha isteach ina áit siúd. Clogad nua ag teastáil chomh maith ón gcaptaen Charlie Rourke. Ceann aige briste ach ceann nua caite isteach chuige agus an rud is tábhachtaí ná é a bheith aige anois. Calaois feicthe ag an réiteoir istigh ansan. Cúilín eatarthu i gcónaí i bPáirc Uí Nualláin. Cuimhnigh nach bhfuil ach cúilín amháin ag Cill Chainnigh sa tarna leath go dtí seo, é sin ag teacht sa chéad nóiméad sa tarna tréimhse ag Greg Kelly, ach sé scór istigh a chéile ag Loch Garman chun an bhearna a dh'fhágaint ag cúilín amháin anseo. Seán Bergin. Anois Ciarán Doyle. Lánchúlaí Loch Garman agus arís calaois déanta air siúd. Athrú anois á dhéanamh ag Cill Chainnigh. Uimhir 19 sin é James O'Neill ó Chumann Naomh Máirtín ag teacht isteach. An buille saor ag Paddy Quigley agus ag Loch Garman. Agus ag fágáil na páirce ansan tá Bill McDermott. Scór ag teastáil ó Chill Chainnigh sin a chreideann an bainisteoir Niall Bergin. Greg Kelly. Isteach go dtí McDermott. Deis ar scór. Á, sin níos fearr ó Chill Chainnigh. Ana-chúilín ansan. Ed McDermott, an tarna ceann aige siúd tráthnóna. An bhearna thar n-ais dtí péire. Ó, buille faighte ansan ag Seán Bergin, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Imithe amach thar an líne ag an deireadh agus an poc sleasa i bhfabhar Loch Garman. Is é Seán Hyland a thóg an ceann seo. Leis an captaen Evan Murphy á chur ar an ionsaí do Chill Chainnigh ach arís ansan gadaíocht ag Seán Hyland agus Loch Garman ag teacht babhta amháin eile go dtí an taobh thall. Ed McDermott áfach ansan tar éis teacht níos faide ón chúl sa tarna leath. Deis anois ag Cill Chainnigh ar scór eile an ceann san imithe isteach agus thar an trasnán. Ana-scór ansan ag Mikey Stynes. Leathchúlaí láir ag teacht chun tosaigh. Agus an dá cheann deireanach anois ag Cill Chainnigh. An bhearna thar n-ais go dtí cúl babhta amháin eile. Seán Hyland arís. Oh, seilbh tugtha uathu ansan. Ró-éasca ag Loch Garman. Isteach go dtí Brian Moore, an fear a d'aimsigh an cúl roimh leath am. B'fhéidir go bhfuil sé ag lorg cúl eile ansan. Íseal ag Moore ach stoptha ansan ag an cúl báire Paddy Quigley ach calaois feicthe roimhe sin ag an réiteoir agus buille saor eile le bheith ag Cill Chainnigh. Ceann seo díreach os comhair an cúil agus níor cheart go mbeadh strain ar bith ar Chill Chainnigh leis an gceann seo. Conor Doyle. Go héasca thar an trasnán an cúigiú ceann aige siúd tráthnóna agus ceithre chúilín arís mar fharasbarr idir na foirne. Tháinig Loch Garman thar n-ais agus gan eatarthu ach cúilín amháin ach an trí scór deireanach anois istigh a chéile ag na Cait a chiallaíonn go bhfuilid thar n-ais ceithre chúilín in uachtar. Déanta go maith ansan ag Loch Garman ach mí-ádh ar Ben Harper. An poc sleasa acu áfach ag an deireadh. Fear a thógfaidh ná Hyland. Buille maith ansan ag Seán Hyland. Díreach isteach trí lámha Micheál Ahern do Chill Chainnigh. Anois Stynes ag teacht amach. Fuair sé cúilín maith níos túisce. Isteach go Greg Kelly. Scóráil maith déanta ag Kelly tráthnóna. An deireadh chomh fada le Ed McDermott ach an ceann san McDermott ar thaobh na láimhe deise an deichiú ceann ar fóraoil anois ag Cill Chainnigh. Cé go raibh tréimhse forlámhais ag Loch Garman ag tús an dara leatha, le trí nó ceithre nóiméad anuas, Cill Chainnigh feabhsaithe agus imithe thar n-ais, 4 chúilín in uachtar. Jack Gethings. Jamie Doyle anois. Pas cliste ach ag an deireadh. Clúdach maith istigh ansan arís ag Cill Chainnigh. Up to Micheál Ahern. Sa lár anois ag Mikey Stynes. Ceann maith imithe isteach aige siúd ach caithfidh na tosaithe rith isteach go mear. Ó tagann sé de chamán. Cúl báire Loch Garman ansan Paddy Quigley mí-ádh air agus buille 5 mhéadar go 60 eile ag na Cait. Athrú fola is dócha ó thaobh geansaí Ed Lauhoff agus cóir leighis ag teastáil. Sea, tá sé ag cur fola ansan, Cian Keane agus uimhir 20 Robbie Doherty ó Dhún Chaoin a thiocfaidh isteach ina áit siúd agus an réiteoir díreach ag cinntiú go bhfuil Pé fuil atá curtha isteach air nó pé áit a bhfuil sé gortaithe go mbeidh sé leigheasta, an dochtúir agus an physio ag labhairt leis agus an ceann san ag an deireadh, treoraithe thar an trasnán ag Conor Doyle. Sé chúilín anois aige siúd agus 5 chúilín anois eatarthu. Le Seán Hyland inspioráid éigint anois ag teastáil ó Loch Garman ach an pas sin rófhada. Ag iarraidh é a dh'fháilt ansan. Ach glanta ag an deireadh ag Cill Chainnigh. Tá na súile bainte, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do Loch Garman. Clibirt eile. Buille saor ag an deireadh, a deir an réiteoir. Agus tabharfaidh sé sin seans do Loch Garman agus do Jamie Doyle babhta amháin eile. Cóir leighis fós á cur ar Ed Lauhoff thíos fúinn. Beidh geansaí uimhir 32 á chaitheamh aige nuair a thiocfaidh sé thar n-ais isteach. Ach an buille saor anois ag Loch Garman agus ag Jamie Doyle. Ceann san curtha isteach aige ach ar thaobh na láimhe clé ag an deireadh. Ó lucht leanta Loch Garman á rá go. Tá sé tugtha ag an deireadh. Sea, tá sé tugtha ag an deireadh. Sea, shíl mise go raibh sé thar an trasnán ach thóg sé tamaillín, bhí na maoir gan a bheith ag aontú. An bhearna thar n-ais dtí 4 chúilín. Jamie Doyle lena seachtú cúilín. Sin ceann san Cill Chainnigh scór uathu. Curtha isteach agus thar an trasnán ansan ag Robbie Doherty. 5 cúilín arís eatarthu. Ed Lauhoff ag teacht thar n-ais isteach ag caitheamh uimhir 32 ar a gheansaí siúd anois. Fágann na páirc ansan tá Darragh Vereker, athrú más ea, á dhéanamh ag Cill Chainnigh agus fanfaidh Robbie Doherty ar an bpáirc. Fuair sé cúilín iontach ansan dóibh. An 5 cúilín a dh'fhágaint eatarthu anois. Jamie Doyle. Calaois eile ansan feicthe ag an réiteoir agus an fear féin a thógfaidh an buille saor. 7 nóiméad den am fós fanta i bPáirc Uí Nualláin. An cluiche i ndáiríre nach raibh thar moladh beirte. Taispeántas maith ag an bhfear seo tráthnóna. Thar a bheith cruinn an ceann san arís thar an trasnán aige. An t-ochtú ceann anois ag Doyle. Agus an bhearna thar n-ais dtí 4 cúilín arís. Cliste amach dtí Seán Hyland. Spás os a chomhair amach anois. Deis ag Hyland an bhearna a laghdú go dtí cúl agus é sin déanta go hiontach aige. An tríú cúilín tráthnóna ag Seán Hyland. Loch Garman anois ag teacht thar n-ais ins an cluiche. Níl eatarthu ach cúl babhta amháin eile. An cúl sin a fuair Brian Moore díreach roimh leath am an difríocht eatarthu arís. Sé nóiméad de ghnáth-am fágtha. Ceann san imithe thar an líne agus an poc sleasa i bhfabhar Loch Garman. Dóthain ama fós acu sa chluiche. Calaois eile. An ceann san imithe ar strae Micheál Ahern ag déanamh dóthain. Anois sin ag dul thar n-ais. Doherty, fuair sé cúilín maith níos túisce an ceann san áfach ag an deireadh ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil. 11 ceann iarrachtaí ar strae anois. Ag Cill Chainnigh, seans i gcónaí ag Loch Garman, an lánchúlaí Ciarán Doyle. Teacht amach leis an gceann seo mar chomhluadar ansan aige tá Conor Doyle. Níl aon ghaol eatarthu. Siar anois a théann Loch Garman. Ó, blocáil den chéad scoth ag Cill Chainnigh. Seilbh i gcónaí ag Loch Garman. Gualainn ansan ach mídhleathach isteach san ucht agus beidh an buille saor. Ag Loch Garman ag dul trasna chun é thógaint Seán Hyland. An plean é a chur isteach go dtí an líne lántosach, go dtí imeall na cearnóige. Bhuel, é sin gan a bheith buailte rómhaith arís agus faoiseamh do Chill Chainnigh, Ed Lauhoff. Ceann san arís ag Brian Moore. B'fhéidir ag lorg cúl eile. Moore fós ag dul isteach. Contúirt arís do Loch Garman. Blocáil ansan agus, bhuel, níl an chontúirt glanta. Trasna chomh fada le Conor Doyle ar an dtaobh eile. Isteach sa lár ansan agus seans ar chúilín eile agus é sin cláraithe thar an trasnán ag an deireadh ag Cill Chainnigh. B'fhéidir go raibh seans ar chúl ach ag an deireadh níos tábhachtaí Fuaireadar scór ag an deireadh as agus an bhearna méadaithe arís. Seán Bergin a fuair an ceann san. Ceann san arís thar an líne. 3 nóiméad go leith de ghnáth-am fágtha i bPáirc Uí Nualláin. An buntáiste ag Cill Chainnigh ag an staid seo. An Ghaillimh glan in uachtar sa chluiche leathcheannais eile. Más ea, is iad a bheidh leis na buaiteoirí anseo tráthnóna. Seo chugainn Loch Garman ar an ionsaí. An t-ionadaí a tháinig isteach, sin é Jack Gethings, ach tá calaois eile ansan agus brú agus seans go mbeidh cárta eile le bheith taispeáint ansan. Ó, rug sé ar an sliotar fé thrí, a deir an réiteoir. Agus an fear atá sé ag labhairt leis ansan ná Robbie Doherty, ach seans go bhfeiceodh sé cárta chomh maith. Agus cuma le Loch Garman agus Jamie Doyle. Sea, cárta buí ag teacht ansan. Chomh maith do Robbie, Robbie Doherty. Arís gan aon strain ar aon chor ar an ceann seo thar an trasnán ag Jamie Doyle. Naoú scór aige siúd tráthnóna agus arís gan eatarthu ach an cúl sin. Dóthain ama fós ag Loch Garman. 2 nóiméad Agus cúpla nóiméad d'am cúitimh gortaithe, ceapaim, chomh maith. Ó, an ceann san imithe ar strae, goidte thar n-ais ag Jamie Doyle. An-chluiche imeartha aige siúd. Imirt trasna na páirce anso. Loch Garman ag lorg cúl a thabharfadh ar comhscór. Deis ansan ag Rossiter an ceann seo. Bhuel, níl sé críochnaithe go fóill aige ach cosaint an-mhaith istigh ansan ag Cill Chainnigh. Bhí seans ag Rossiter trasna cúl, blocáil maith déanta agus ag an deireadh calaois agus faoiseamh do Chill Chainnigh. Leis an réiteoir chun labhairt ansan chomh maith le Jason Rossiter. Agus ceapaim go mbeidh cárta buí le taispeáint dó siúd anois chomh maith. Micheál Ahern atá sínte do Chill Chainnigh agus an réiteoir ag dul dtí'n cárta buí sa phóca ar chúl agus é sin bronnta ar Rossiter. Bhí seans iontach ansan tarraingt ar comhscór. Deir an clog go bhfuil nóiméad go leith fágtha. Athrú eile ansan ag Cill Chainnigh, uimhir a 22. Sin é Stephen Kinsella ag teacht isteach ó Ghráig na Manach. Cóir leighis fós á chur ar Ahern. Fágann an páirc ansan tá Conor Doyle, bhuel tá cluiche maith imeartha aige. Anois cóir leighis fós á cur ar Chill Chainnigh ach leanann an imirt ar aghaidh ansan. Leath-half isteach sa lár. Tá beirt ann ag an deireadh. Ó, an pas imithe ar strae agus é sin déanta cúpla uair ag Cill Chainnigh anois. Seo chugainn Jack Nolan. Nolan, seans ar chúilín an ceann san curtha isteach agus thar an trasnán ag Jack Nolan. Ach tháinig sé sin go léir ó bhotún ag Cill Chainnigh. Dóthain ama fós ag Loch Garman. Níl eatarthu anois ach 2 chúilín. Agus sinn beagnach in am cúitimh gortaithe. Ceann seo smachtaithe go hálainn ag Cill Chainnigh. Scór uathu féin anois. O'Neill ag iarraidh é a dh'fháilt. Tá sé sin go hálainn ag McDermott. Go dtí Greg Kelly. Ach triúr ó Loch Garman in aice leis agus an pas gan a bheith iontach ag an deireadh. Sinn imithe isteach go dtí am cúitimh gortaithe i bPáirc Uí Nualláin. 2 chúilín eatarthu. Foireann áitiúil in uachtar. Seans anois ag Greg Kelly an ceann san curtha isteach aige agus thar an trasnán. Ana-scór ansan ag Cill Chainnigh. Díreach chun iad a shocrú. An bhearna thar n-ais dtí cúl arís. Níl aon fhógra feicthe go fóill ó thaobh am cúitimh gortaithe. Ní raibh ach nóiméad sa chéad leath. Ní fheicim go mbeidh mórán sa tarna tréimhse. Seilbh ansan ag Doran Daly O'Toole do Loch Garman. Cúl b'fhéidir a theastaíonn ag an staid seo chun fanacht sa chomórtas. An ceann san isteach sa chúinne. Rás chun seilbhe ag iarraidh é a dh'fháilt ansan. Joe Leary do Loch Garman agus ansan Ben nó Conor Brophy do Chill Chainnigh ach ag an deireadh éiríonn le Cill Chainnigh teacht amach díshealbhú iontach ansan thar n-ais ag Jamie Doyle. Isteach chomh fada le Jack Gethings. Loch Garman ag lorg cúl. Seilbh i gcónaí ansan ag Jack Gethings. Bhfuil slí tríd ansan? Sin í an cheist. Ó, an ceann seo fad na talún, bhí seans ansan ag Thomas Walsh ach ag an deireadh, bhuel, tá buille saor bronnta ag an réiteoir. Is dóigh liom go gcaithfidh siad cúl a thriail ag an staid seo. Caithfidh siad an cúl a lorg. Táimid nóiméad go leith isteach in am cúitimh gortaithe. Cé eile nach Jamie Doyle? 2 nóiméad a bhí fógraithe. Más ea, níl ach 30 soicind fágtha. Tá Loch Garman cúl taobh thiar i bPáirc Uí Nualláin agus tá an deis anois ag Jamie Doyle. Caithfidh siad cúl a thriail. Réiteoir anois ag labhairt leis na himreoirí agus duine tarraingthe amach ón gcúl. Tá cúigear os a chomhair. Ó, an ceann san curtha thar an trasnán aige. Bhuel, tá beagán d'ionadh orm leis sin. Jamie Doyle, b'fhéidir go gceapann siad go bhfuil cúpla nóiméad eile. Ionadaí ag teacht isteach do Chill Chainnigh ansan. 2 chúilín eatarthu i gcónaí. Uimhir 18 ansan, sin é Jerry Henderson. Táimid 2 nóiméad go leith istigh in am cúitimh gortaithe. Ní dóigh liom go mbeidh mórán eile aicsin ann ach caithfidh go mbeidh imirt nó dhó eile sa mhéid is gur lorg Loch Garman an cúilín ón ngluaiseacht sin seachas cúl a thriail. Greg Kelly, seilbh ansan ag Cill Chainnigh. Obair mhaith ansan ag Loch Garman ach níl seilbh thar n-ais acu go fóill. B'fhéidir go bhfuil anois. Níl. Cill Chainnigh ag troid go dtí an deireadh. 3 nóiméad sa mbreis atá imeartha anseo. 2 chúilín eatarthu. Seans anois ag Ed McDermott an ceann san curtha isteach agus thar an trasnán nuair a bhí brú orthu, nuair a bhí scór ag teastáil. McDermott ag aimsiú an bhearna thar n-ais dtí cúl arís. Cill Chainnigh ag teacht babhta amháin eile. Deis ar scór eile, cinnteoidh sé sin an bua dóibh agus an ceann sin thar an trasnán, scór den chéad scoth arís ag Cill Chainnigh. Tá 4 chúilín eatarthu agus cuma na maitheasa orthu anois agus leis sin an fheadóg dheiridh séidte anseo i bPáirc Uí Nualláin. Throid Loch Garman go maith sa tarna leath, tháinigíodar thar n-ais cúpla babhta, fuaireadar sé chúilín istigh a chéile chun an bhearna a dh'fhágaint ag cúilín ar 40 nóiméad ach Cill Chainnigh ag críochnú go láidir ag an deireadh. Bhí seans déanach b'fhéidir ar chúl ag Loch Garman ach ag an deireadh, cúpla scór maith ag Cill Chainnigh, iad cáilithe go dtí an cluiche ceannais agus an scór deireanach anseo i bPáirc Uí Nualláin, 1-18 ag Cill Chainnigh, 0-17 ag Loch Garman. Comhghairdeachas le Cill Chainnigh. Tá sé thar n-ais ag Loch Garman. Tom Dempsey, an pas trasna anseo. Imreoirí breise ag Loch Garman ag tús na himeartha. Deis ar scór. Colin Carley leis an iarracht seo. Á, sár. Trasna na páirce. Spás istigh ansan ag Jack Dunne. Scaoileann sé fé ó lár páirce. An ceann san thar an trasnán. An-iarracht ag an bhfear lár páirce. Seán Hyland. Fuair sé cúilín maith níos túisce. Seans ar scór eile anois. Ruathar maith déanta. An ceann san scaoilte isteach ag Seán Hyland. Scór an chluiche go dtí seo ag an bhfear sa chúl. Cill Chainnigh. Chun tabhairt faoi aon chúilín. Ceann san curtha isteach, na maoir ag faire agus tá siad sásta leis an. Seilbh go leor sa chluiche ag Greg Kelly. Ceann san curtha isteach aige siúd agus seo níos fearr ó Chill Chainnigh. Pas isteach ansan go dtí Bill McDermott. Amach arís go dtí Kelly. Féachann sé in airde. Seans ar chúilín eile agus sin an tríú cúilín ag Greg Kelly. Seilbh buaite ag an lántosaí, an fear mór ag casadh Deis ar a chéad scór tráthnóna, go healaíonta, go sciliúil, thar an trasnán, scór den chéad. ansan agus arís brú ar Loch Garman, seans anso ar chúl an ceann san imithe isteach sa líontán agus tá cúl aimsithe ag Cill Chainnigh ag am cinniúna. Cill Chainnigh anois le Greg Kelly, cúpla cúilín maith sa chéad leath, seans ar cheann eile ach an ceann san ag casadh agus ag an deireadh thar an trasnán. Anois smacht ag Jamie Doyle. Deis ag Doyle an chéad cheann ón imirt aige. An t-ionadaí atá tagtha isteach, sin é Jason Rossiter. Curtha isteach aige siúd agus an ceann seo thar an trasnán. Ana-scór ar fad ansan ag Loch. Isteach go dtí McDermott. Deis ar scór. Á, sin níos fearr ó Chill Chainnigh. Ana-chúilín ansan ag McDermott. Sin ceann san. Cill Chainnigh, scór uathu curtha isteach agus thar an trasnán ansan ag Robbie Doherty. Súil in uachtar. Seans anois ag Greg Kelly an ceann san curtha isteach aige agus thar an trasnán. Ana-scór ansan ag anseo. Dhá chúilín eatarthu. Seans anois ag Ed McDermott an ceann san curtha isteach agus thar an trasnán. Nuair a bhí brú orthu, nuair a bhí.